Donyi duadé. Polololade anu anupé adung motaga. Kumríksudung, video kané takam réngam lopé, silo kanu video sopé. Silo réngama Alimur Sapori dolu sopé gídung, ngolukké Mising réngam aralo, aipé lekkem nitom tomdungai, ngoluk Mising dírbísém maboné, ngolukké Bedanta Medok. Bím silo ríksukapé gídung, silo Alimur Sapori dolu sopé. Bíkké tatpon gomukki, lekeké tomnam, oi nitom, anu nitom réngama banyoko tomgela, tatmokunam légangé silo ngo bíkké ruyi sopé gadung. Émdaggom, nitom kídém tommangor apé popé ngo, Dilip Taid official YouTube channel sopé, Bedanta Medok mé ajjoko kumríksunam kui popé. Bedanta Medok mé Dilip Taid official YouTube channel sopé kumríksudung. Appíng réngam lopé ngo kumríksudung. Ngok amin Bedanta Medok. Ngo popílo nitom jedai. Odokké supak dekko abarungko ikabo ngokké nitom jengkuma namé. Émdaggom sin silo ngok ruyi sopé Dilip Taid official channel bí gadung. Abang banyoko nitom popílokké nitom karan jebi toiku kamna. Émlayam ngo silo réngam arasok ngo nitom banyi bangomokopé jebi pémna médung. Bro, no nitom tomdang émdang ngo tatdurubong. Studio recording prothom okolo ipungkan? Ngo studio recording dém prothom pé Guwahati bika bro. Guwahati bui. Odo nom sé gíbotungan noto ajjo ragai? Ngo ajjo ragai. Ngo mane ngoluk kai bulu gíbonampé irak bona. Kai Kiran Medok. Kai Kiran Medok bí, odokké kai Pramod Medok. Bulu gíbo dagi. Bulu gíboka. Odo bro, oi nitom ko tomkane, anu nitom ko tomkane? Odo ngo prothom pé oi nitom tomka. Oi nitom koi? Anu nitom tom tommangai. Oh. Silo mílo dé nitom dém na. Banyoko nokké tatpon gomukki, ngoluk Mising réngam aralopé. Ajjoko tombi mílo ngolu aipé mapoi. Bro, banyoko tombi réngam lopé. Mising réngam lopé ngo appíngém kumríksudung. Aru logote, Dilip Taid official channel dopégom ngo kumríksudung. Bí ngok kéraso silo gala. Ngom airupé mépomorung. Ngo karon silo lopé ngo sémpé, YouTube lo ba édémpé channel lo ngom interview langkuma. Silo prothom aru bro. Bro, silo prothom. Prothom mane Dilip Taid official YouTube channel so lenpara prothom সন্মুখী হোৱাৰ কাৰণে আপোনাৰ অনুভৱটো কেনেকুৱা? অনুভৱটো, Réngam tu nom kabi iku silo. Bedanta Medok bí yogla dungai silo lendung ko. Yogla dungai. Bro ngo silo airupé no ngok kéraso galayam ngo mépurung. Mépurung, mépurung, bro. Sa aiye réngama silo ngolukké Bedanta Medok. Bro ké tatpon gomukki, bíkké popé tomponam, oi nitom dém banyoko appíng tatkang kélang. Réngama ngo prothom pé ngokké Guwahati bo recording nam. Ayang Sur dok nitom ko silo ngo jengkal kai. Odokké réngama appíngé main subilang. Oya taladi kanam tayi lengalang singang malamadona. Taladi kanam tayi lengalang singang malamadona. Nokayang dinam de morong langayang malamadonai. Koya mola ko sama, iriya mola iri sama, medang medakang geram aya bitege. Menamo dampang ge kusiam sikangam geram sai gedungkung iya. Kombong polo mula soyu begam kawya pamana konana. Kombong polo mula soyu begam kawya pamana konana. Oino ayang gíngílong lodusé méduyépé ménam konéngai. Koyé mola kosémna, yiryé mola yirsémna, mégang médakam gela maya bitégel. Ménam odém panggékul siyam sikangém gelam saril gídung kunuyai. Hey. Régama tatpokang, aipé tatpokang, silo Bedanto Medok bí, bíkké prothom tomponam, oi nitom dém banyiko tombitoku. Sém Guwahati bo ikam na luto. Bíro, Guwahati bo prothom. Guwahati oko studio do? Music Maker émna studio do. Odo no atoro tomtungai dé sérém na duet pé tomtungai? Sém ngo atoro tomtungai. Bíro. So durbara sapé nom sé gabonungan. Atoro kobé tomdoné? Ngo ajor kobé tomdai. Class 5, 6 dok kobé nitom moram dangom lupai, bíro. Nom séké gíbonungan démpé? Ngom gíbonaré karon ngolukké éradé mane সাংস্কৃতিবান আছিলে। Aipé méborakai. Aipé méborakai. Dírbí mébon rangkai ngolukké. Ngolukké nané babu bulukém aipé support dagai. Ngoluk nané babu bulukém support dagai. Aro mane nané babu ké amin silo ajjoko minbitokai. Ngok bau ké amin bí supak kamabong. Ngolukké dong amot kamabong. Mularam Medok. Acha. Aro ngok o anyiko, anyipak dégom supak tura dura. Ngolukké bírangé dikona bíro? Ngolukké bírangé lukap gímolo, nojon koidak. Oh. Ngo oipak dé né na abuipak né dé? Ngo ekkebare oipak dé, otor dé bona. Pen musam nul dang malang. Pen musam nul dang malang. Oh, bulu nopak nitom tomkang, aké abín kídí tomdang né? Abín kídí dégom tomdak, tomdak mane ekkebare abín kai bí tomdak. Oh, bík amin dém minbitokai sila. Bík amin dém réngamé popule kindungapé, Pramod Medok. Oh, Pramod Medok kai ké ayo bíro dé. Oh, aipé ngolu tala dungai Pramod Medok ba nitom tomjora gomna. Nolu gera da gomna bíro nonyong nitom tomda. Ngonye nitom tomdai, orok kai, second dé na. Bí guitar mandai. Bík amin dok kona? Bík amin dé Kiron Medok. Oke, supak bíro bí, Bedanto Medok bíro bí, okol dudang né? Ngo supak Dhemajit dura. Dhemajit. Nok ager dok kone? Actually ngok ager dé Dhemajit éma. Ngok yamnarok légapé ngo Dhemajit durak. Ngok ager dé sé ngoluk Horioni Dolung Ruité United Tribal Degree College to ngo probokta pé ildung. Oh, acha. Aro nok yamné do oko sakori midang? Ngok yamné ré, TET lo palayam bí tolo iladung. Pokaina né pé? Pokaina pé. Pokaina. Bíro ko supak aomang dikui kang? Ngokké aomang bíro anyiko. Oh. Anyiko prothom kéré Nangomoko, aro ko supak ditiyo ré Milbong ao. Milbong ao. Oh. Aidak, réngama ngolukké Bedanto Medok bí, sim siro soro bíkké dolu so duto kumang, bí ajjoko bair pé dula, ngoluk dírbí sopsin galang manungi bíro. Bíro. Orokké méborak. Méborak, airup méborak bíro. Mébo kampé silo aro retired official so nitom banyiko tombidungku. Bíro mane lukap gímolo airup méborak. Méborak supak mane homossa lokki mane méborak gum duren nang kumar péidung. Bíro. Émla Mising ara sokké mane supak notun notun pé nitom mane hilpi kardém kala kaborak. Aro momun irakku. Émda gum kisuman ghoruwa homossar pora bíro mane pis hoki thakibologiyа hoise. Aiye baru, réngama silo bíroké ménamodém lubisuto. Aipé ika, orokké bíkké léduké tomnam oi nitom dém ngolu banyiko taiye. Supakké tombi panam dém bíro okolono studio recording? Sémgom bíro ngo, bolu Guwahati bo ika, Music Maker bo. Oh, nokké mulo prai recording Guwahati bo inga. Mane bíro Guwahati bo dutangko ika, orokké gisalang pula orokké lérupa aro dutangko so Lakhimpur so ikako. Oh. Édém gom taiye ngolu réngama. Édém gom supak, odok lédupé tomnam oi nitom dém ngolu Bedanto Medokké tatpon gomukki banyiko tatpon. Bíro nisa tombi réngam lopé? Réngam lopé ngo tombi pémna médung. Sé nitom sé airupé bíro famous kang. Émdak dor supak gum ngolukké Ali Aye Lígang lo sé nitom sém jerak, kisumane ajajo ko hur dém jengkalak dak. Sém aipé aya bidungai réngam ara lopé. Silo édé nitom dém ngo réngam lopé jetat bikupé dém médung. Réngam appíngé tayin sula tatbilang kam nango sokki kumpadung. Oiya télé Adi oiya. Kanam té oiya, Ílíngélang singé oiya, téladi kanampé oiya, ílíngélang singé oiya, ngokké ayang binamdé oiya, moromlang ayang oiya, no ayang ayang osura, no karbuga karbuga takaraiya. Kombong polo tamíloiya, néyéné ngan ngan biya boiya. Kombong polo tamíloiya, néyéné ngan ngan biya boiya. Oino ayang bimíloiya, lodém pantuyapé oiya. No ayang ayang osura, no karbuga karbuga takaraiya. Hey! Tatpokang, tatpokang. Nokké nitom sé aipé tatpora sé aipé ngolu tatdungai aja dolo. Sé nitom sém bíro séka alen bitungai? Sém, bíro ngo ang ailen subang. Ngokké kai abuné alen bitungai. Kai Pramod Medok. Pramod Medok kai bí. Odokké bíro silo lupai. Ere, motor dé, duet kontho. Acha. Ngok logot do agot do, Minakshi Patir. Minakshi Patir. Bí moka. Ngo régam lopé ngom lopé dung. Je ngo lastor ontora dé no ngok ayang ayang osura émdang ludak dolo. Aku mane female dé mane no ngok karbuga karbuga takare émna moluk dung, ngolukké recording to na. Oh, recording to. Minakshi Sinte nonye. Minakshi Sinte ngonye. Oh. Aipé tatpokang régam silo ngolukké Bedanto Medokké tatpon alíngki, nitom banyiko régam lopé tombilangkula. Bíro kolopé asin aselík dung bíro. Aru légopé sémpé tomtil dula kalang kamna dei. Odokké régam bíkké yamdé sindung, bímsin ajjoko supak kangkino sénam. Kumríksudung, Takam Mising video kané régam nopé. Ngo Jutika Kuli Medok, ngo Bedanto Medokké yamné. Ngo tani sokké silo bíkké gan monam age long aipé tatdungai. Odokké dekku ikangkubo bíkké mokumana baru, odokké silo, Dilip Taid Official sokké gíalang aipé asin sé méporak. Odokké leke lokké bí gan monam kídé ngo édílai bí gungunaila duyom ngo motoka émna bí ngo airupé ludung. Piyela bí kisuman ghoruwa homosyar karone bí heri langkuma, pak mong langkuma. Émpidaggom maje maje ngo practice toka émna bí ngo airupé ngo utsaho bil durak. Odokké homaj lo édémpé su gílenna motokuma momang. Émpidaggom sin ghorote ketiyaba bí momana durak, odokké silo bí sémpé molang ngo aipé asin sé méporak. Méporak ya. Odokké Jutika bí, bírmé bí supak okkom gerdang, ajjoko régam lo? Ngo supak ngo LP school kolo ila dung, pokainé anépé heri pé ildung, শিক্ষকতা কৰি আছো। Odokké silo nokké tani, nokké husband, Bedanto Medok bí nitom banyiko tatpopé régam lopé tombidung. Odokké no tomdang ne nitom? Ngo tomma, ngo nitom apir kusi ngo tonkinma. Kintu ngo tatla aipé méporak, aji lokké ngo nitom tatla aipé méporak. Kintu ngo herima, ngo tonkinma nitom, ajjoko sin tonkinma. Bíkké oko nitom jém no tatlíksuyar? Bíkké protek apídémé ngo tatbodang ngo. Bím, jikunu gan kídídémé ngo tatlídang ngo, lekeké gan monam kídím apídémé ngo tatbodang ngo, tatbo édílai bí gungunaila duyom ngo kéra titgel tatla ludung, motoka émna ludung ngo. Régam silo, ngolu Alimur Sapori dolu sopé gíla, ngolukké leke mopun, Bedanto Medok, bíroké nitom, anu nitom banyiko tatdungku, odokké bíkké ukum arangé sék dun, bí édílokké nitom so tomko arasopé gíangkaji, apídém régam lubisuto, odokké supak bíro odok lédupé, aru nitom banyiko taiyé, édé supakké tompanam dém bíro okolo studio recording itungan? Ngo aru régam lopé nitom banyiko tombipé émna mérung. Édé nitom dém supakké ngo tombipanam dém gom Guwahati bo ngo recording ka. Édé gan dé bíro airupé famous kang. Ngolukké Ali Aye Lígang lo bikhekke famous kang. Oh, acha. Édé gan dém ngo silo Ali Aye Lígang gan dém ngo réngam aralopé ngo JBP pé émna médung, banyoko. Appíngé réngama taiyé, odokké nitom dém tatmang orapé, bíkké mamo, Bedantongké mamo, bísin dung, bímsin ngolu ménamoko silo lutaikan émna bíkkolopé luparung. Kumruksudung. মোৰ নাম কৰবী দাস মেদক। মই বেদান্ত মেদকৰ দ্বিতীয় মামো। মামো, অ। আমাৰ যদিও দুজনী মা, তথাপিতো আমাৰ মানে মা দেউতাৰ, শহু শাহুৰ যেনেকে মৰমৰ, একেবাৰে মানে মৰমৰ নুমলীয়া সন্তান। যেনেকে মৰম কৰে, আমিও মামোবিলাকে তাক তেনেকে মানে বহুত মৰম কৰোঁ। আৰু তাক মানে উৎসাহ দিওঁ, প্ৰেৰণা দিওঁ। সি আৰু আমি একে সমপৰ্যায়ৰ, আমি একেলগে আগতে কলেজ পঢ়িছিলোঁ। আৰু কলেজত তাৰ গানবোৰ খুব শুনিছিলোঁ আগতে। খুব ভাল লাগে, আমাৰ লগৰবিলাকেও চবেই কয়, মানে, ইমান ধুনীয়া গান গায় বুলি। আজিও আপোনাৰ যিটো সৰু হ'লেও যিটো আপুনি এটা যিটো মঞ্চ দিছে, সেই মঞ্চত আজি তাক এনেকে গান গোৱা দেখি পেলাই খুব মানে আগৰ কলেজত পঢ়ি থকা দিনবিলাকলৈ মনত পৰি গৈছে। আৰু খুব ভাল পাইছোঁ আপুনি এনেকে এটা মানে মঞ্চ দিয়াৰ কাৰণে। মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালৈও যথেষ্ট মানে বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। ঠিক আছে, thank you. Oyé mibu galu koiya. Gege yola kapoya kanganawa, kapoya kanganawa, gondro gonse kamode, mapoya manganawa. Ali Lígang dong adona, gumrang maksong sona mode, ira pongkir Lígang somano deya. Dum dum lupita yum dakna, lonong marbang bom yum dakna, lonong marbang bom yum dakna, sisang membir somanawa, kapoya kangan dakna. Ali Lígang lumadona, gumrang maksong sona mode, ira pongkir Lígang somano deya. Oya, ya kanege, oya. Gege yola. Ribiga senggana mode, ribiga senggana mode, songki manggom kayung dagna, Mising girgu kudung osei. Ali Lígang lumadona, gumrang maksong sona mode, ira pongkir Lígang somano deya. Tatpora, tatpora réngama. Bíro supakké nitom séna. Ekcek ngoluk Mising réngam aralo aipé protipolitak. Ngoluk Mising réngam tu gumrang somanam sodak. Juga ase ngolukké gídí sipé, gídí sipé. Ngolukké Mising réngam aralo pé. Aipé tatpodak. Sé nitom sém no kapé bíro malin suton kapé lenton. Sé tu ngoluk réngam aralo aipé. Sé nitom sé kabodak. Sé bíro, sé nitom sém ngolukké, bíro pékamko nitom sém bitungai. Aru hurpé bitungai. Aru sé nitom sém ngo mane agoddo mane kénggép aipé sin marakai édém bilayam. Na ngosin bíro aipé, aipé. Bíro. Aru bíro amin min bilai ne silo. Bíro édé Prodip Medok ém tungai, bí supak kamang. Bí supak kamang, donga moso kamabo. Bí tetiyale aipé ngoluk Mising dírbísok légang aki kin tani. Bí aki kin tani kai bí. Aipé aralok sin aralok mane langala sagom sém bí. Ngoluk Mising réngam légapé nitom sém alen tungai. Aipé tatpora nitom sé. Odokké nokké tatpon gomukki silo tatbék langkula sin ngolu aipé mapurung bíro. Anu nitom tomdak ne bíro bo? Oi nitom ém silo dekkoi tombito? Anu nitom ém gom érampé tomdak. Acha, kintu silo lopa recording kemara. Recording kemang gom mane oi nitom dém tomdo logodo mane anu nitom dém gom dilo dilo mane stage program idok kuro dilo érampé tomdai. Silo mílo bíro anu nitomok sin banyik tombi. Tombipé baru, réngamé. Tatlangka. Donyi duadé polo loladé anu anupé adung motagé. Donyi duadé polo loladé anu anupé adung motagé. Réngama, silo ngo Alimur Sapori dolu sopé gíla, ngolukké lekem mopun, ngoluk Mising dírbísém aipé méboné, ngoluk Mising dírbísém mébola Mising anu nitom oi nitom aipé tatpo taranpé tomna. Ngoluk Mising réngam araso aipé amin gíla duné, ngolukké lekem mopun, Bedanto Medok, bíromé silo ríksula ngo aipé mépokang. Silo bíkké nitom tomko arang so, ngolukké buluk dolung sokké kérang katak taniyé, ngolukké anyi amoko bíkké program sopé gadungai. Bulumo sin ngo ajjoko réngam lopé kangkin subo pom nam édung. Ngolu popé kangkin nana kangkin bopoyé ngolukké Robin Taid kaimé, bísin silo dung. Kai bí silo nokké ménamoko Bedantongké nitom sém tatla kapé mébokan, kapé méngkan, nokké ménamoko andéngopé réngam lo lutei kam na nokkolopé ngo kumpadung. Sidung, Dilip Taid Official sopé kané tatné réngam appíngé, sidé silokké dé Bedanto Taid Medokké sé nitom airbai bí mojo dagai bí monam sé program sém. Sémpé mépang kumapé mépasu kumapé dunam émpé duna gayok kídídém silo bík sé channel sok jugedi mago mago bomdanné ríksula sémpé momokunam karjosuchi sém ngo বহুত ব্যক্তিগতভাৱে আগৰ পৰাই ngo ভাল পাই আহিছোঁ। Aru silo sé program sém gípasula ngo airupé mépolukkang. Aru sémpé yamporopé sémpé ngoluk réngam sém tatben mépé émna mépalík gela ngoluk lupenam sém médu. Okay. Kumríksudung. Ngo Bedanto Medok দ্বিতীয় ককায়েক। Bí silo sé Dilip Taid Official channel sokpé, channel sé gala, bíkké অতীতৰ যিবোৰ গীত আছিলে, édé গীত kídídém collection langkula sé, তাৰমানে sé official channel so অন্তৰ্ভুক্ত কৰাৰ কাৰণে bíkkolopé ngo ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Aru sé channel sém ngo akoddokké aipé médak. Aru Dilip Taid Official channel sém lalenna, ngolukké Mising réngam sok, arasok, dupakné ngolukké যিবোৰ মানে ngolukké গায়ক আছিলে, dírbím aipé ména tani kídídém, sé channel sokké যোগেদি যে supak প্ৰচাৰ langkula, নতুন প্ৰজন্মক এটা আদৰ্শ দেখুৱাইছে। Isi aipakné agomé sé channel sém réngam appíngé ngolu মানে গ্ৰহণ কৰিব লাগে। Appíngé like, share, comment কৰিব লাগে। Aru Dilip Taid Official channel sé দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰিছোঁ। Ngolukké aru ara aralo ngolukké Misingé যিবোৰ মানে আজি তাৰিখত নতুন প্ৰজন্মই édé artist kídídém, ngolukké পুৰণা artist kídídém মানে mago magola bulu যিটো প্ৰচাৰ প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ কৰিছে, সেইটোক লৈ পেলাই মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Aru agom dé sompé dobo. Aru ইয়াৰ যোগেদি ngolukké Mising যিটো dírbí, sé dírbí sém জীয়াই ৰাখক, অটুট থাকক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Aiya réngama, odokké sémpésin lupenam koidung, silo bíro, nokké dékkoi agér dungai, contact ko airém line gela, silo Dilip Taid Official YouTube channel so nokké nitom banyi bomko tombitoku, bírong aipé mépokang, odok légapé nokkolopé ngo asin aseng aselíkdung, sémpé Mising réngam aralo, aru lédolom kupé airém paimílo, nitom, anu nitom adgela, tomtil dulang kalangka émna nokkolopé ngo bíro asin aseng aselík gela, réngama silo ngoluk lupenam dém sodorok lépoyébong. Aiye? Mising réngam turiyariyé? Mising réngam írroi? Mising réngam? Mising réngam? Sa, aiye réngama silo ngo soggo lépoyébong.